Lag luam nrhav pij nim nws tab tom ua dab tsi nej twg paub? Lwm tus ne, nej tsis tau los kawm hauv hoob Zoom li los? Peb kawm no mog los nkag siab cas xwb os? Nkag siab dab xwb yog? Ok, yog li ntawd ces kuv yuav coj peb los tham yom. Es yog li ntawd, cov hab pib nim thiaj muaj lub hom phiaj hais tias txawm koj yog neeg dab tsi haiv neeg twg, koj yog koj ruam koj ntse tsis tseem ceeb, tiam sis peb tooj kas cam nuam tib neeg na. Vim li qhov peb los tas lav xab, kuv pais los thum rau qhov no peb mam tsis txawm muaj nyiaj tag, tsis kheev xav li. Rau qhov tias lub tswv yim no cov neeg hlub lawv tsis qhia peb os, lawv tsis kam qhia koj vim rau qhov lawv xav koj qhev na. Es yog tias peb muaj nyiaj tas leej twg ua lawv qhev na? Yog li ntawd, yuav tsum cia koj kuv peb ruam ruam peb ua phuj hab xaib rau lawv a, yog lawv tias pab fab xis, yus kuj lem tsis lem pawv nyiaj yog, phab lauj tsis lem pawv nyiaj lawm lem yog. Yog li ntawd qhov no ib qho xam khas uas peb thiaj yuav tsum tau paub hais tias npawg xav cov hab pib nim lub hom phiaj zoo heev li nws xav kom uas cov tib neeg 1 lab tus tib neeg uas los koom tes los lus nws qhib kev rau lawm na. Ces nej thaum peb los ua tus tswv nrog nkawd lawm, peb muaj feem tuav hub txuam hauv lub npawg xav ntawd, cov hub ntawd los hu cov hub tham. Hub no ces muaj peb hom rau qhov tias tiag mas lub npawg xav nej tsis pom ces kuv cia hais rau nej pom lawm duab no kuv ua ke xwb na. Vim rau qhov yog lub npawg xav tiag nkag rau lub thaj xab pas tau lawm no ces lub npawg xav ntawd yog lub npawg xav uas nyob ntev. Nej uas pom txog lub npawg xav uas kuv hais lub npawg xav kom yooj yim tshaj puav leej tau, lub npawg xav toj teeb na. Leej twg paub toj teeb os? Leej twg paub npawg xav toj teeb tsa tes thiab? Paub tag tsa pab tsa tes saib leej twg paub na. Lub npawg xav toj teeb no nws tsim yog xyoo twg los?